inflammatory allergic disease. Inflammation. Tumor, rubor, color, dolor, etfunctiolaiza, Celsius کشف کرد. and Galenius. Symptom or disease. What does belong here? Asthma bronchiale یه جور inflammatory disease. Okay. Asthma bronchiale. Allergy, inflammatory bowel disease, joint inflammation, رئوما، گوت و اتوپیک درماتایتیس و اگزما، اینا همه میشن اینفلامیشن. مثلا یه اینفلامیشن رو طبقه بندی کن: آسما برونکیاله، آلرژی، اینفلاماتوری باول دیزیز، جوینت اینفلامیشن، رئوما، گوت، اتوپیک درماتایتیس و اگزما. مکانیزم اف اینفلامیشن: اکیوت واسکولار فیز داریم، بعد میشه ساب اکیوت سلولار فیز، بعد کرونیک پرولیفراتیو فیز. انسایت ها اکیوت واسکولار فیز میتونن اینهیبیت کنن. گلوکوکورتیکوئید ها هم ساب اکیوت سلولار و هم اکیوت واسکولار. دیزیز مودیفایر دیگه میشه کرونیک پرولیفراتیو. حالا گفته اینکریز اف لوکال وازودیلیشن، کاپیلاری پرمابیلیتی اینجا اتفاق میفته. در سلولار فیز اینفیلتریشن اف لوکوسایتس و فاگوسایتیک سل. این درو باز کن لطفا. اینجا رو باز کن. نه اینجا رو باز کن، این هوا عوض میشه. دو بار دیگه ببین لطفا. لطفا. درمان اینفلامیشن: نان استروید آنتی اینفلاماتوری دراگ ها، گلوکوکورتیکوئید ها، دیمرد که این معلم اومده بود، دیزیز مودیفایر ها و بیولوژیکال تراپی با مونوکلونال آنتی بادی. بگو درمان اینفلامیشن: انساید، گلوکوکورتیکوئید، دیمرد، بیولوژیکال تراپی یعنی مونوکلونال آنتی بادی ها. آسما برونکیاله، اینفلاماتوری دیزیز آف د ایروی. یه سوال دارم، اریکا پیندر اون هفته پی دی اف داد؟ نداد. گاه هفته دیگه میدم؟ از رو پی دی اف درس میداد؟ لپتاپ رو میبینم. گفتی اسم درسی که داد چی بود؟ هفته پیش ایمیل دیدید؟ کلا هرچی که ایمیل کار داشت دیگه. مونوکلونال آنتیبادی و اینا. حالا اگه رفت توش آسما برونکیاله، اینفلاماتوری دیزیز آف د ایروی. درسته؟ ایروی هایپر اکتیویتی اتفاق افتاده و وقت موکوزا ادما، اسموس ماسلا اسپاسم، اینکریز سکرشن باعث بشه که برونکوس نراینگ، بریزینگ دیفیکالتی این اتک اور پرولانگ اتفاق بیفته. برونکودیلاتورها اسموس ماسل اسپاسمو برطرف میکنن. آنتی اینفلاماتوری دراگ ها اینکریز سکرشن رو برطرف میکنن. Eliminating the trigger factor: strong smell, load exercise, cold air و allergen. نگو strong smell, load exercise, cold air و allergen. رفتوش نه؟ نمیفهمم مشکلش الان با من چیه. خب تریتمنت آف آسما برونکیاله: برونکودیلاتور مثل بتا رسپتور آگونیستا سالبوتامول، زانتین دریواتیو ها، موسکارینیک آنتاگونیست ها. اوکی؟
آنتی اینفلاماتوری ایجنت مثل گلوکوکورتیکوئید ها، کرومونیل، ندوکرومیل، لوکوتریان آنتاگونیست، آنتی ایمونوگلوبولین ای آنتیبادی یعنی اومالیزوماب، هیستامین رسپتور بلاکر. نه همه آنتی اینفلاماتوری هم که الان اون موقع هم گفتش دیگه. آنتی important aspect mode of administration, side effect و long term administration و general guideline prevent of attack with the minimal effective dose of glucocorticoid. اوکی، با مینیمال افکتیو دوز گلوکوکورتیکوید پریونت کنیم از اتک و اکسیدنتال اتک رو باید تریت کنیم با برونکودیلاتور. پس برای پریونشن از گلوکوکورتیکوید، پریونشن اتک مینیمم دوز، ولی اگر میخوای از اکسیدنتال اتک جلوگیری کنی برونکودیلاتور. من انگلیش کنم اینجا میره بیرون یعنی نه که نه. گفته اسم چیزش چی بود؟ ایمیونو فارماکولوژی بود؟ ایمیونو؟ فکر کنم اینا قبلا دانلود کردم یاد. تو آی بگرد لحظه. چیا؟ تو آی ایمیونوفار چیزم نیم. این آمد درسا دکتر اریکا پینتر ایمیونوفارماکولوژی. ها؟ آره دیگه همین بود دیگه. مطمئنی؟ شکل همین بود؟ من نبودم. یادم نیست. یه باید بین عکس موش و اینا داره که برای مونوکلونال آنتیبادی. اگه من اونو یادم آره همینه. خب دیگه چی داره اینجا؟ بعد گفته میاد روماتوید آرترایتیس قرار بوده درس بده. بله. رئوما. اصلا پاورپوینت به نام روماتوید آرترایتیس داریم ما. آره. من اینا قبلا اینجا دانلود کردم. نسا دکتر اریکا پینتر. میبینی؟ اینا رو خواسته درس بدم 14 صفحه. دی مردا رو بگو و اینا. مال مرد که اومد گفت دیگه. زنم اومد گفت اینا اومد. چند بار میگم میگم رو شورشون نمیسه ما تیز پوشیم. حالا خب وای حالا اینجا نبودی. پرابلم سالوینگ اینجا بودی. تریتمنت آسما رو گفتیم؟ نگفتیم. اینا تمام کردیم دیگه درسته؟ این ویا نخوندیم. چرا همش رو خوندیم؟ این ویا هم خوندیم. درمان آسما برونکیاله. When therapy is correct. چه موقع درمان صحیحه؟ Minimal symptom at daytime. درمان آسما برونکیاله با چی؟ با minimal symptom at daytime, no symptom at night و good vital capacity ایجاد بشه. There is no need for emergency treatment, status asthmaticus, normal airway reactivity و side effects are not presented. Task of the pharmacist چیه؟ Good application of the medication, improve of the therapy adherence,
help in the management of environmental allergen, pollen, dairy و proper usage of nasal spray رو توضیح بده به طرف. گفت که دهنتو کامل ببند بعد یه هوا رو نده بیرون. Allergy, extreme response of immune system to the allergen. نگو extreme response of immune system to the allergen. Big problem. Extreme response to the immune system, big problem. Huge OTC market تو این زمینه وجود داره. Eye, skin, airway, symptom. In general, antihistamine ها OTC دارن یه عالمه and glucocorticoid prescribe و کلسیوم. پس یه بار درمان آلرژی بگو. من میگم آنتی هیستامین، گلوکوکورتیکوید، کلسیم. انساید هم نگفت اینجا؟ برای درمان آلرژی حواست هست اصلا اینجا پیش من انساید استفاده نمیشه برای آلرژی؟ به نظرت استفاده باید بشه؟ Allergy. What should we take attention for? Frequent problem, huge temptation for the use of OTC drug وجود داره. اینو بکشم بیرون. بعد گفته که side effect. Advantage of second generation antihistamine رو باید در نظر بگیریم که به گوش سداتیو نباشه و disadvantage of excessive use of nasal spray چیه؟ نکروز بینی. Allergy and anaphylactic shock. Anaphylactic shock, extreme grade allergic response, life threatening condition شوک آنافیلاکسی. درسته؟ چرا؟ به دلیل لارینجیال ادما. Insect bite و drug or food allergy هم میتونه باعث شوک آنافیلاکسی بشه. Insect bite، دراگ ها و یا food allergy. Prevention و درمان شوک آنافیلاکسی چیه؟ کلسیموسک یا همون کلسیوم گلوکونات درینکینگ، آدرنالین، میبینی؟ آدرنالین، آناپن یا همون چی؟ تونوگون و کونیکوتومی که معلمه ما گفت کونیکوتومی نه که حنجره رو جراحی کنیم پاره کنیم. درسته؟ آره جراحی کنیم حنجره رو؟ آره که نشون داد دکتر انیمیشن بهمون نشون داد. This is an instructional video for Anapen, for use in the emergency treatment of anaphylaxis. Remove the Anapen device from its carton or other protective storage. Check that the device is in date by reading the white label on the upper body of the device, which shows the batch number and expiry date. Detach the black boot remover at the base of the device by gripping it firmly and pulling gently outwards. Look to see that a grey needle sheath has come out, having been removed from the inside by the black boot remover. Remove the black safety cap from the top of the device, exposing the red activation button. Place the device gently but firmly on the outer upper thigh, ensuring that the red activation button is away from the thigh. Hold the device steady and press the red button. You will hear a click. This is the moment of injection. The action of pressing the red button releases the needle into the muscle of the upper thigh. This injects a dose of adrenaline, also known as epinephrine. You can safely inject through light clothing, including denim. Hold the device in place and count to 10 immediately after pressing the red button. Having counted to 10, remove the device and gently massage the injection site. The patient should immediately go to A&E without any delay, taking their used device with them to hand in at the A&E department. If necessary, and depending on the patient's response, be prepared to administer a second device in exactly the same way as the first. This could be before you get to A&E, and could be 5 to 10 minutes after the first administered dose. All Anapen devices work in the same way, just as demonstrated. For further information, please visit www.anapen.com.
annapen.co.uk. خیلی جالب بود نه؟ یعنی از رو شلو میشه جک کرد؟ حالا دیگه چون شکه آنافلک داره طرف میمیره به خاطر لانگ ادما. آناپن پس توش چیه؟ چی تزریق میکنه؟ چی؟ آدرنالین. کلسیموسک چیه؟ کلسیوم گلوکونات تریتمنت. کونیکوتومی هم که بهت گفتم چی بلدی یه نشکت بدم بزن. کونیکوتومی حالا دید مهم یادش کن. نه خیلی دوستم ببین این قسمت درس رو خیلی دوستم که تحقیق کنم. بعد بذارم فیسبوک دیگه اصلا عشقشم یعنی دیگه میمیرم واسش. یا تو مورد وا کردش چه خونه واقعیش نداره ببینیم خون بیاد خون بپاچه. دوست داری؟ Rescue airways, cricothyrotomy. The cricoid membrane is located between the thyroid cartilage and the cricoid ring. The مرده. larynx is held steady. زیر این کارتلج ها؟ آره. آره؟ A vertical incision is made over the cricothyroid membrane. An incision is made into the membrane. The tracheal hook can be used برای to خون میاد stabilize the زنده larynx. است. خوبه. The نه blunt خون end نمیاد. of the scalpel is used to further dilate the incision site. A tracheostomy tube or an endotracheal tube is inserted into the trachea. Note that the ET tube is already below the vocal cords and does not need to be advanced very far. The balloon is inflated. In this case, the ET چی tube تزریق has میکنه previously been نفهمیدم. shortened and the connector پرونشو is باز reattached. کنه دیگه. بیا رو تی بی امتحان کنیم ببینیم درست در میاد. رو کی؟ تی بی چرا رو تو امتحان نکنی؟ کی میخواد من امتحان کنه؟ من. تو بلد نیستی. من بلدم. گذاشتی فیسبوک ها؟ این قسمت خیلی دوستم. Inflammatory bowel disease با inflammatory bowel syndrome یکی نیست. Inflammatory bowel disease شامل ulcerative colitis و Crohn disease میشه. distribution آقا جان ulcerative colitis بیشتر توی کلونه ولی Crohn disease whole gut همه دستگاه گوارش در بر میگیره. extent of inflammation ulcerative colitis بیشتر موکوس ممبرین رو درگیر میکنه ولی Crohn disease همه گات والو درگیر میکنه که صاف میشد یادته ویلیس از بین میرفت. استنوزیسش خیلی ریره ولی تو Crohn disease همه بیشتر کلون دیزیز بدتر از اولسراتیو کولایتیسه. دقیقاً. سیمتوم دیارئا even with blood weight loss abdominal pain و bloating نفخ. دیارئا داره طرف وزنش کم شده ابدومینال پین داره و نفخ هم داره. Inflammatory bowel disease adequate therapy is not fully resolved. Inflammation suppression با 5 amino salicylic acid نه 5 amino salicylic acid و immunosuppression glucocorticoid azathioprine methotrexate. پس immunosuppression با glucocorticoid azathioprine و یا methotrexate. biological therapy با infliximab با آدالی موماب با سرتولی زوماب و ناتالی زوماب و سویر ساید افکت هم ایجاد میشه و همچنین آنتیبیوتیک.
surgical intervention task of the pharmacist. میتونیم surgical intervention هم انجام بدیم، یعنی اون قسمت بابلو داریم میگه چیز کنیم در بیاریم. Task of pharmacist help in the drug therapy, monitoring side effect, watching alarm sign. Interesting observation. Smoking has some beneficial effect. Nicotine in case of ulcerative colitis. میگه که این در این مورد اسموکینگ beneficial effect داره. فقط در کیس چی؟ ulcerative colitis. احتمال بخاطر اینکه حرکت دستگاه گوارش کم میکنه ها؟ یا زیاد میکنه؟ نه دیگه اگه دسته گوارش زیاد میکنه. پاراسمپاتیکو فعال میکنه نیکوتین. آره دیگه زیاد میکنه. از آنتی بایوتیک بدیم، بیولوژیکال تراپی، ایمیونو ساپرشن و اینفلامیشن ساپرشن با 5 آمینو سالیسیلیک اسید. حالا روماتوید آرترایتیس مدل کرونیک و مدل سیستمیک اینفلامیشن داره. Mainly the joints are affected. Slow progression, complete cartilage loss و becoming immobile. Unknown cause probably autoimmune disease. دلیل معمولیش همیشه autoimmune disease، دلیل ناشناخته. روماتوید آرترایتیس درمانش با دایت، فیزیوتراپی و دراگ تراپی. انسایت ها ایندومتاسین، آسپرین، پیروکسیکام، ناپروکسن، ایبوپروفن، دیکلوفناک، ملوکسیکام، نیمسولید، اتودولاک و سلکوکسیب. کوکسیدو اینهیبیتور؟ آره. Combination does not show advantage at young age, long half-life. At elder age, short half-life is expedient. تو پیرا short half-life بده، درسته؟ کورتیکو استروید مثل تریامسینولون یا کنالوگ، هیدروکورتیزون، متیل پردنیزولون یا سولومدرول و بتامتازون یا دیپروفوس. اینا برای همین بتامتازون نمیدن، اینا بتامتازون ها میگن دیپروفوس. فهمیدی؟ و تریامسینولون یا کنالوگ. این کنالوگه، پماد داره، میبینی؟ تریامسینولونه. این فرم چیه؟ اسپری هم داره، آمپول داره، سسپنشن داره. تریامسینولون میبینی؟ چه شده این؟ این چرا باید پاش اینجوری بشه؟ خاطر تزریق تریامسینولون؟ side effect of steroid injection. می‌بینی؟ واقعا وحشتناک بود. این همه زدیم این چی نشد. میگه این همه زدیم این چی نشد. حالا برو پاورپوینت بکن دیگه، زیاد تحقیقات آنچنانی نکن. کنالوگ یا چی؟ تریامسینولون. خوشگل خواب بوده.
از تریامسینولون دیگه فراموش نکنه، اسمش هم هست کنالوگ، یعنی اون که لوگ کونش رفته بود تو کونش لوگی شده بود، کورتیکوستروید. تریامسینولون تر زده به سینولونش، دقیقا اسمش سینولونه، درمان روماتوید آرترایتیس. متیل پردنیزولون و بتا متازون یا چی، یا دیپروفوس، مینلی اینترا آرتیکولاری، یعنی گفت داخل مفصل تلق بشه خوبه، و سیستمیک تریتمنت اونلی این سیویر کیس جواب میده. روماتوید آرترایتیس درمانش با دایت و دراگ تراپی، اونجا هم گفت. حالا دیمرد چیان؟ کلوروکینین، سولفاسالازین یا سالازوپیرین، گولد کامپوند ها، متوتروکسید، آزاتیوپریم یا همون ایموران، پنیسیل آمین، سیکلوسپورین، سیکلوفوسفاماید، اندوکسان، لفلونوماید. انا لفلونوماید چیه؟ مستر آرمان مالی روستا؟ لفلونوماید، لف نظر بلومان. نمیدونم چیه. لفلونوماید از کدوم طبقه دارو هاست؟ Leflunomide, trade name is Avara, is a type of drug known as a disease-modifying anti-rheumatoid drug یا همون دیمرد. This drug have an effect of dampening down. نمیدونم چی جزو کدوم کلاس بود اصلا؟ دیزیز مودیفایر یا دیمرده. اینا لفلونامایده. Hi, I'm Dr. Andy Thompson, and I'm a rheumatologist. Today, I'm going to talk about infllamatory for the treatment of inflammatory arthritis. You can visit our website, www.rheuminfo.com, and print off one of our leflunomide pamphlets to follow along with this video. Leflunomide is sold under the brand name Arava. Leflunomide is taken once a day. It will take about 6 to 8 weeks for leflunomide to work, so you'll need to be patient. There are 4 things you need to do when taking leflunomide. You should discuss these with your doctor. First, it's important to get regular blood tests every 4 to 8 weeks while taking leflunomide. This is to make sure the medicine isn't harming your liver or blood counts. Second, drinking alcohol while taking leflunomide could harm your liver. It's best to avoid alcohol. Third, don't get pregnant or breastfeed while taking leflunomide. Leflunomide can harm an unborn child. If you're having sex and could get pregnant, it's important to use birth control. I recommend the birth control pill. And finally, leflunomide can make it slightly harder for you to fight off infections. It's best to stop taking leflunomide if you have a fever or think you have an infection. Some people feel unwell with nausea when they take leflunomide. Leflunomide can also cause diarrhea that can be severe. If you develop diarrhea, call your doctor. Let your doctor know if you're losing weight when taking leflunomide. Leflunomide can rarely cause an increase in your blood pressure. Your doctor will monitor this. Tell your doctor if you have high blood pressure. Leflunomide can rarely cause thinning of the hair or a skin rash. And finally, leflunomide can very rarely cause a serious lung problem. Call your doctor and stop taking your leflunomide if you develop new shortness of breath, but don't have a heavy cold, or if you have a new dry cough for several weeks. If you're taking leflunomide, you should call your doctor if you feel sick and want to stop, if you're concerned about any side effects, or if you've stopped or want to stop the medication for any reason at all. For leflunomide, there are other specific reasons to call your doctor. If you develop severe diarrhea, if you have difficulty breathing, if you develop a rash, if you're pregnant or planning to get pregnant, or if you're planning any surgery. I hope you found this video to be useful. For more information, please refer to our website at www.rheuminfo.com. یونسکو؟ جالب بود نه؟
خیلی ویدئوی تو خوشم بره فیسبوک. به فیسبوک. لوفوناماید یا چی؟ آراوا. خب دیگه چه دیمردی اینجا نام برد که اسمش جدید بود؟ سیکلوفوسفامید یا اندوکسان. بیا ولش کن، بیا سری کیس استادیا. بابا بذار کیف کنم دیگه، چرا نمیذاری من کیف نکنم درس خوندم نمیام که نمیخوایم بخوابیم. وا نمیاد سیکلوفوسفامید IN انترید نمیش از اندوکسان. بعد گفته که آلکیلیتینگ ایجنته، ضد تومور هم هست سیکلوفوسفامید. داروی ضد نوپلاس و آلکیله کننده است. سیکلوفوسفامید درمان سرطان ها مانند بسیاری از انواع سرطان های خون، لوسمی، لنفوم، سرطان مثانه، سرطان پستان، سارکوم یوینگ، تومور ویلمز تجویز می شود. برای درمان بیماری‌های خود ایمنی و عوارض شدید خارج مفصلی، آرتریتیس، روماتیسم مانند عوارض ریوی، چشمی و اسکولیت نیز ممکن است سیکلوفوسفامید تجویز شود. با آلکیله کردن دی ان ای مانند سایر عوامل آلکیله کننده، یک گروه آلکیل CNH2N1 را به مولکول دی ان ای پیوند می دهد و با این روش مانع همانندسازی دی ان ای می شود. یا عالم هم عوارض داره. فهمیدی؟ بله. سیکلوفوسفامید آلکیلیشن قرص داره، حالت اینفوژن هم داره، تزریق داره. جالب بود نه؟ بگو چقدر جالب بود بگو. خیلی حالا اگه من اینجا نمیده بودم میفهمیدی سیکلوفوسفامید آنتی نوپلاسمه، میفهمیدی آلکیله کننده است. If the steroid treatment is not effective, severe side effect و مانیتورینگ هم لازمه. آنتی سایتوکین تراپی با اتانرسپت یا انبرل با اینفلیکسیماب یا همون رمیکاد و آناکینرا. حالا من اینا رو بلد نیستم، نمیتونم هم حفظ کنم چون فارماکولوژی اینا رو نخوندم. فهمیدی؟ حالا شما باهوشی، بحث جداست، بحث خنگه. ببین اینجا رو ببینی؟ اینا دارویه به نام اتانرسپت. این یارو همه داروها رو توضیح میده، همه هم 2-3 دقیقه میگه. Hi, I'm Dr. Amy Thompson, and I'm a rheumatologist. Today, I'm going to talk about etanercept for the treatment of inflammatory arthritis. You can visit our website, www.rheuminfo.com, and print off one of our etanercept picto pamphlets to follow along with this video. Etanercept is also known as Enbrel. Etanercept is taken by an injection under the skin just once a week. A nurse can teach you how to give the injections, and a friend or family member can also help with your injections. Some people can feel better quite quickly after starting etanercept, but for others it can take a little longer. There are 3 things you need to do when taking etanercept. You should discuss these with your doctor. First, etanercept can make it slightly harder for you to fight off infections. You should stop taking etanercept if you develop a fever, if you think you have an infection, or if you're given antibiotics to treat an infection. Second, before starting etanercept, you should have a skin test and chest x-ray to make sure you've never had an infection called tuberculosis before. And finally, you should have occasional blood tests while taking etanercept. This is important to keep track of your arthritis and make sure your blood counts are okay. Etanercept can rarely cause a reaction at the injection site. These usually aren't a big problem. Etanercept should be stopped before surgery. It can be restarted once things have healed
and there's no sign of infection. If you're having surgery, talk to your doctor about when to stop the medication. Etanercept hasn't been properly studied in pregnancy. Let your doctor know if you're pregnant, planning to get pregnant, or if you're breastfeeding. Patients have very rarely developed conditions of the nervous system and the immune system while taking medications like etanercept. You should discuss this with your doctor. Finally, medications like etanercept have been rarely associated with the development of cancer. Let your doctor know if you've had cancer before. If you're taking etanercept, you should call your doctor if you feel sick and want to stop, if you're concerned about any side effects, or if you've stopped or want to stop the medication for any reason at all. For etanercept, there are other specific reasons to call your doctor. If you have a fever or think you have an infection, if you're planning surgery, if you're pregnant or planning to get pregnant, if you plan to get any vaccinations, or if you develop a rash. I hope you found this video to be useful. For more information, please refer to our website at www.roominfo.com. خب یه بار بگو چجوری تلفظ کرد؟ آقای باوجه بگو تا ولت کنم. چی بگم؟ اتانسپت من جایی شنیدم. اتانرسپت می نویسی، اتانسپت می خونی. اونم نوشته ان، بگو ان برل، بگو ان برل، اینفلکسیما و یا چی؟ رمیکید. آنا کینرا یا کینرت. اینا آنتی سایتوکین تراپی هن. آدر رزیستنت تایپ آف روماتوید آرترایتیس هم وجود داره که خیلی اینا اکسپنسیو هن. گوت metabolic disease, improper purine metabolism cause the accumulation of uric acid forming crystal in the joints. Evoke immunoreaction. Joints are damaged. درمانش بس بچه‌م داره گرمم میکنه. شب خواب بود. شب خوابیده بود من داشتم گرم میشدم. من بیرون خواب بوده شدم روش اذیت میشد. Diminish gout attack and lowering high uric acid level. پس بگو metabolic disease, improper purine metabolism cause the accumulation of uric acid forming crystal in the joint, evoke immunoreaction, joints are damaged. تراپیش هم درمان گوت هم چیه؟ با diminish gout attack and lowering high uric acid level. گوت درمان گوت با چیه؟ کلشیسین، انساید و کورتیکو استروئید ها. چجوری لوور کنیم یوریک اسید لول ها؟ با میلیوریت یا آلوپورینول، با پروبنسید و یا سولفین پیرازون. بگو سولفین پیرازون. دایت نورمالایزینگ بادی ویت، جنوس گلوید اینتیک 2.5 الاسلیت و لو پورین دایت، مینیمایزینگ الکل کانسامپشن. های all kind of meats, inner organs, seafoods, meats, extract, stew, yeast, beer, alcoholic beverage, bean, lentils, pea, oat flour, spinach, asparagus و اینا های amount of چی دارند؟ بگو یوریک اسید کریستال، یعنی حالا بدتر میکنن. اما کیا خوب میکنن؟ کیا لو امانت آف پورین دارن؟ میلک، دیاری پروداکت، اگ، باتر، مارگارین، شوگر، سویت، ویت، پروسید ویت پروداکت، کورن فلیک، وایت برید، پیست، دوغ، فلور، کوکی، فروت، والنوت، هازلنات، لتوس، توماتو، وجتبل، مینرال وادر، جویس. اسفناج، اسپیناج، آسپاراگوس، کالیفلاور، ماشروم، یعنی بیر، نخود، لنتیس، اسد، بین، میگم اسد، عدس، بین، میت اکسترکت ها، سی فود ها، اینر ارگان ها، جیگر و اینا همه حالا بدتر میکنه. سی فود هم زده حالا بدتر میکنه. آره. درمال اینفلامیشن، آتوپیک درماتایتیس و اگزما، innate allergic oversensitivity triggered by environmental factor. تمام آلرژیک های چی؟ ذاتی که oversensitive بکنه و ترایگر بشه با فاکتورهای محیطی. After the exposition, the immune response develop immediately and atopic dermatitis و eczema develop. بگو atopic dermatitis و eczema develop بشه.
Characteristic symptom: dry skin, itching, viral, fungal, bacterial infection, peeling, food intolerance, wool fabric intolerance. پیلینگ یعنی چی؟ یعنی پوست بشه، پوستا بکنیم ها، آره دیگه پوست بشه. فود اینتولرانس، وول اینتولرانس یعنی به پشم و اینا. عفونت‌های واریوسی یا قارچی یا باکتریایی. خارش، درای اسکین نشانه هاشه. درمال اینفلامیشن، درمان. permanent special skin care is required. reducing dry skin, hydrating, using oil, hydrophil lotion. پس اگه پرمننت اسپشیال اسکین کیر احتیاجه، مثلا درای اسکین رو کم کنیم، هیدراتینگ انجام بدیم، یوزینگ اویل روغن استفاده کنیم و لوشن های هیدروفیل. توپیکال کورتیکو استروئید باعث اگزاسربیشن آف اینفلامیشن میشه، مثل کیا؟ مثل هیدروکورتیزون. اسم دیگهش چیه؟ پیما فوکورت یا هیدروکورتیزون. فلومتازون یا لوریندن، فلوکینولون و استونید یا فلوسینار. مومتازون یا چی؟ الوکوم. مومتازون، فلوکینولون، استوناید، فلومتازون. سیستمیک H1 آنتیهیستامین against ایچینگ. بگو سیستمیک H1 آنتیهیستامین علیه چیه؟ خارش. For night first generation دیمنهیدرینات. اگر شبان خواهد مصرف کنه H1 نسل اول بده، مثل دیمنهیدرینات یا همون دادلون. یا همون چی؟ دادلون که همون خدای گریک بود که رفتش به آسمون، بعد موشن سیگنس گرفت مرد. اما معلم میستوی میبایی خودش تعریف. خب بذار یه دور بگم تو فیلم ضبط بشه. این دادلون یه خدایی، اسم یکی از خدا تحقیق کنیم. خدا ساعت 3 نصف شب هست، فردا امتحان داریم، 2 تا بیشتر از 10 تا نخوندیم. خیلی تحقیق دوست دارم. بگو تحقیق. این لیوانو بده، اینو بذار اون باید نپاشم که اون باید گرم شه. میگیم میخوام گرم شم. بیا اینا همه قرص دادلون داریم، میبینی؟ اما همچی هیستوری یافت نشد.
آرمان بیا درس بخونیم، فرار نکن. این آبی که میخوایی پس صدم هم داره ها. پس میدم به چاقستون. خدا خب against اصلا itching دیگه رفتم دادلون تحقیق کردم، آهنگ پارت اومد بالا. خدا فهمیدی؟ against itching بعد دادلون بدیم. دادلون یعنی دیمن هیدرینات یا دایمتیدین بدیم. دایمتیدین فنیستیل یا کلروپیرامید یا کلروپیرامین بدیم به نام چی؟ سوپراستین. و یا همین که دیتا یا اگه بخوای تو طول روز مصرف کنه از سکند جنریشن ها بده. توپیکال ایمیونو مودولیشن بده برای درمال اینفلامیشن. چی بده؟ توپیکال ایمیونو مودولیشن مثل تاکرو لیموس که همون پرو توپیکه، مثل پایم کرولیموس پایم کرولیموس و فوتوتراپی و دایت مثلا breast feeding, avoiding too early dairy product consumption. avoiding too early dairy یعنی too early dairy product consumption. کیسه یه ویدیو دیگه بریم. خب میگه تا کجا شما دیگه میگه